Bonsoir. Je vais vous dire une petite histoire. Une histoire de Pierre. Et puis un jour, un soir, Pierre, depuis longtemps en marche, un soir dans la nuit, Pierre prit un petit chemin et se dit qu'il allait trouver, oui, enfin, qu'il allait enfin peut-être trouver. Cela faisait si longtemps qu'il cherchait, peut-être depuis toujours, depuis avant même qu'il soit vieux, décrépit, bourré, tout pourri, avant la dernière fois qu'il soit né, quand sa mère, après s'être fait niquer par devant, dessus, dedans, derrière, dans les pleurs et le froid, sur un trottoir un soir d'hiver, l'attendait, lui d'ailleurs, ou un autre. Enfin, finalement, Pierre, petit Pierre, lui, il s'en fichait. Il s'en foutait pas mal de tout ça, de ce vieux passé dépassé, trépassé, cauchemar angoisse, perdu à jamais. Toujours est-il qu'il cherchait, Pierre, encore et toujours. Il avala la soupe aux poireaux navets que Louise, sa jolie, gentille femme, avait préparée, moulinée, mijotée. Puis, après s'être essuyé la bouche, les lèvres et les mains, il émit un petit rot et embrassa ses enfants un à un. Tous, un par un, les siens et même les autres, ceux des voisins ou des copains. Il mata les nichons de sa femme, baisa ses lèvres chaudes et tremblantes, lui roula une grosse pelle, puis il alla faire pipi. Longtemps, il urina, bien au milieu de la cuvette Cradoc, dans un petit bruit cristallin. Cela faisait comme le son d'une source. C'était joli et tellement soulageant. Dommage que la radio piaillait au lieu des oiseaux. Puis il se pencha par la fenêtre et vit, dans un léger haut-le-cœur, tout en bas dans la cour, toutes les télés, vidéos, journaux qu'il avait jetés au fil des années, lardons, baies et mouflés. Alors, tranquille, il descendit les escaliers, des dizaines et des dizaines de marches et d'étages, empilés les uns sur les autres comme une énorme pièce montée d'un mariage 1000 fois raté, ou des crottes de pigeons sous un perchoir. Le sable était chaud. Le soleil, il ouvrit un œil, et puis l'autre, s'étira et sourit, libre, enfin il était libre. Tandis qu'il rêvasse, waouh, pardon, une ombre fantastique se dresse, un bulldozer fait trembler le chantier, une énorme pelle glisse sous le sable qu'elle soulève, l'emporte haut dans les airs, puis le balance dans la benne d'une grue démente qui l'emporte. Pierre, affolé, hurle, ballotté dans les cieux, paniqué, cramponné à la ferraille, il voit la terre sous lui disparaître. La chute est vertigineuse, interminable. Son pauvre corps pantelant se disloque sur un mauvais goudron noir, dégueulasse, parking pourri d'une vague banlieue, et comme sa tête, pauvre caboche, roule dans le caniveau, un gamin shoot dedans de toutes ses forces. Une fois, 2 fois, 3 fois. Une baffe arrête le morpion foutard. « Arrête, connard, tu vas salir tes godasses !» Pierre se retrouve seul, sans bras ni corps. Il crie, appelle, se tord. Tout à l'égout, rat, poubelle, angoisse, tout. Pierre a tout connu, petit Pierre a tout connu, enduré, enfer, cauchemar, et même le fric, la richesse, l'or et la mort. Et puis un jour, un soir, Pierre, depuis si longtemps en marche, un soir, tard dans la nuit, Pierre aperçoit, en haut d'un immeuble, une lumière. Il monte 4 à 4 les 3 étages et sonne. La porte s'ouvre. Elle a de gros nichons, une grande bouche, et Pierre, petit Pierre, est très amoureux de la jeune étudiante qui lui donne des cours de piano. C'est tout chaud, tout gros dans sa culotte, tout doux, tout beau.